Dhâddhi nga' jiyâ lakona kakè. Karo mon bâdâ è paddhâng orèng bhâi, kakè tampil seolah-olah sè palèng soccè. Kapan bâdâ è lèng-alèngnga, ternyata bucco' kalakowanna. Din. Nyamana la malèng, Din. Tako' è dhâng-paddhângnga, tapè bângalè teng-pettengnga. Bâdâ apa rè, Bun? Ah! Jhâ' kèra pura ta' tao. Kakè kan sè ngala' tang sepeda motor malemma. Bânnè engko', Rut. Kakè kèng sala paham. Sala paham apa? Jhâ' la bâdâ saksèna. Bân bâdâ buktèna. Ella jhâ' ghi' ngalèng, Par. Bân parcoma kakè ajhellassaghi dâ' remma'a bhâi. Engko' ta' nyangka ka kakè, Par. Kakè dinna' èkennal bhâghus. Tapè kabhâghusân sè ètampa'aghi ternyata karo bungkos dâri kalakowan dengghi kabâlâ bân tatangghâ. Ambu, Din! Engko' bân kakè dâ' enna' rè kèng arembhâghâ. Nyarè jhâlân kalowar dâri masalah sè bâdâ. Bânnè entara rammè. Akeccet man pènèlèngnga sakalè. Jhâ' bur-lebbur ka rammè, Din. Sakabbhiyânna masalah rèya bâdâ jhâlân kalowarra. Carana dâ' remma, arembhâk pas salpa. Jhâ' para'-tanara. Sambi apa ghunana rammè, mon kalabân arembhâk, sakabbhiyânna masalah rè bisa èatasè?